Hello friends song, haino hai lamsok norokno chini PM Tripura channel bisingtwi. Hinkhe phaidi friends song, norokni bagwi o kaisa chwngsa video swnamwi twi phaimani, amo hwnkha hwnkhe Teacher Recruitment Board of Tripura, Education School Department, Gov of Tripura ni bisingtwi tabuk je kwtal notification ongkhorwi phaimani, abono twino salaino chwng tini o video ni bisingtwi discuss khainai je oroni je vacancy bwswk, hai khe bo post tei boni qualification bwswk tei boni start date tei last date buphuru khaijaknai. Hinkhe friends song, norok puila simi paithak jora naitongdi. Hinkhe phaidi friends song, ang o je PDF ang sakano download khai tonjak, oroni twlangwi phunukgano. Norok choyawi naitongdi. Friends song, norokno je PDF ni kok samani omo hwnkha hwnkhe omo naidi, Teacher Recruitment Board of Tripura, Education School Department, Gov of Tripura. Oboni bisingtwi phaimani tei boni advocate number bo rijak tongo oro naidi. Tei omo date ongkhormani hwnkha hwnkhe tini nino 10 tarik 3 mas 2021, hai khe ba 10th March 2021, ha. Hwnkha hwnkhe friends song, oro puila ono start sajak kha, online application are invited with effect from, naidi obo tini simi ni chengkha, hwnkha hwnkhe boni last date hwnkha hwnkhe omo naidi 14 tarik 3 mas 2021, boni last date apply khaijaknai. Hwnkhe friends song, boni tei vacancy table nailaiano phaidi friends song. Vacancy table tongo, ek number tongo naidi oro post, hwnkhe oro naidi omo hwnkhe vacancy tei friends song naidi oro ek number tongo oro undergraduate teacher, omo hwnkhe 1 ni simi 5 jora jara omo khaijak, khaimanai qualification rok tongna nango. Hwnkha hwnkhe UR hwnkha hwnkhe 423 jon, tei SC hwnkha hwnkhe 131, tei ST hwnkha hwnkhe 500 jon. Mane chini ST ni bagwi belaino mane vacancy khali. Hwnkhe friends song, oro total omono to saliya, norok haino buji sidi, mane buino aswk saliya ta. Hwnkha hwnkhe friends song, oro total tongo 1154 jon. Hwnkha hwnkhe dui number tongo graduate teacher 4, naidi oro class hwnkha hwnkhe nini 6 ni simi 8 jora bo nwng phwrwngwi manai. Oro bo haino hai chini ST rokni bagwi, tamo sanai 599 jon kotha khali tongo, hwnkha hwnkhe naidi oro friends song. Omo hwnkha hwnkhe omo bo total 1219 jon vacancy tongo. Hwnkhe friends song, tei next no nailaiano phaidi friends song, tei tamo tong. Hwnkhe friends song, oro puila ono tongo, sorry, naidi oro. Norok oro jodi no apply khaina hwnkha hwnkhe o website naidi oro, website ni bisingtwi apply ma khainai www.trb.tripura.gov.in. Hwnkha hwnkhe oboni bisingtwi norok oro apply ma khainai friends song, tei oro tam tam nang, tam tam nangya oro to jotono sajak tongo friends song, obono norok olo mane nai naidi. Tei friends song, oboni last date ang agini saka norokno naidi. Last date 14/3/2021, ha. Hwnkha hwnkhe friends song, omoni je document omorok khaijaknai hwnkhe 15/3/2021. Hwnkhe friends song, boni tei kaisa notification tongo, ang oro bo twlangwi phunukgano friends song. Norok choyawi naitongdi. Friends song, tei kaisa notification ni kok samani hwnkha hwnkhe omo, obo bo haino hai ekoino hwnkha hwnkhe naidi oro. Omo to motamuti sajak tei boni qualification rok bwswk rok tong nai ano. Hwnkha hwnkhe friends song, oro minimum norokni oro senior secondary hai khe bo nini 50% marks rok nangnai tei 2 years ni diploma nangnai. Ha, hwnkha hwnkhe omo bo naidi oro senior secondary omo rok bujidi norok haino 45 percentage nangnai marks tei omo bo diploma haino hai 2 years ni. Omo hwnkhe 4 years ni, 4 years ni Bachelor and Elementary Education, BEd. Hwnkhe hwnkhe naidi. Omo jotono norok olo nai naidi friends song, ang bo jotono sana thang hwnkhe video belai loknai. Tophano jebo nangkukmani ang obo sabono. Tai friends song, oro minimum norokni education rok hwnkha hwnkhe graduation khaijak nangnai, tei B.Ed rok jodi khaijak tong hwnkha hwnkhe norok ono apply khai mannai, naidi oro. Naidi oro friends song, minimum mane B number o swijak tongo, graduate teacher class 6 ni simi 8 jora nwng oro phwrwngwi mannai, hwnkha hwnkhe friends song norokni marks minimum osuk nangano, 50% marks nangnai. Hwnkha hwnkhe norokni B.Ed rok jodi nwng khaijak tong hwnkha hwnkhe norok oro khai mannai friends song. Hwnkha hwnkhe 50% marks nangnai minimum 45% rok. Hwnkha hwnkhe norok obono twino oro apply khai mannai. Hwnkhe friends song, tei norokni oro oborokno norok olo nai naidi. Ang obo description o ri rwano friends song, oboni link no. Norok oboni bisingtwi sai manano. Hai khe norok oboni bisingtwi no norok omo khaidi. Tai friends song norok bagwi tei kaisa koktwma kaham, omo hwnkha hwnkhe je pay scale ni kokno sana thangkha hwnkhe naidi oro undergraduate teacher rok mannai oro 16,000 ni siming chengwi, 16,050 ni siming chengwi naidi oro tei bwswk jani tongna, level 7 jora sogwi ano norokni omo. State level ni naidi oro. Hwnkha hwnkhe tei kaisa B o hwnkha hwnkhe graduate teacher jara 6 ni siming 8 jora phwrwngnai borok hwnkhe 20,475 ni siming chengwi omo bo level 9 jora sogwi nai. Hwnkhe friends song norok oro buji khana bomo hai. Tei friends song oro apply khaina hwnkhe bo belai kwbang khungno norokni percentage nangnai hwnkhe 75 percentage nangano motamoti. Tei ST SC ni bagwi to kisa yakajakno tongano. Hwnkhe friends song norok oro apply khainani hwnkha hwnkhe tasing brum sajak ang je o website ni bisingtwi norok khaimanai www.trb.tripura.gov.in oboni bisingtwi norok oro apply khaimanai friends song. Hwnkhe friends song naidi oro tei kaisa norokni important date oro bo rijak tongo naidi oro. Submission of online application through naidi oro o website rijak tongo oro bo haino hai tei omo 10 tarik 3 mas 2021 o din ni siming chengo hai khe ba tini no 10 tarik tei oboni last date hwnkha hwnkhe naidi oro submission 14/3/2021 ha friends song naidi oro tai naidi oro amtwirokno to sana nanglak. Norok swkang apply khaina gari tarpore manai omo khaidi. Hwnkhe norokni qualification rokni kokno sana thangkha hwnkhe naidi oro. Naidi friends song oro academic qualification tei naidi oro ek number rijak tongo senior secondary or it is equivalent. Naidi oro graduation phano nwng complete khaijak nangnai tei professional qualification hwnkha hwnkhe naidi oro BLEd, sorry, DLEd, dui number tongo BLEd, hwnkhe tin number tongo DEd ha, hwnkhe naidi oro char number tongo BEd ha, hwnkhe friends song norok minimum no amtwi rok khaijak nangnai, tarpore se oro apply khai manai friends song. Naidi oro bo haino hai rijak tongo. Friends song motamoti sabaimani obo to kwlaikha, hwnkhe friends song obo joto sana thangkha hwnkhe naidi oro satta page tongo, satta page ni jotono sana thangkha hwnkhe video belai loknai tabukno minimum cholibo prai 8 minute katitwi wng tongkha, hwnkhe friends song tei kaisa hwnkhe oro to tai aswk sajaknai kwrwi kha hinwi ang asa khai friends song. Hwnkhe friends song video paithakni jora sok paikha hwnkhe norok bahai joto wngjakha norok sa mane comment khai sadi. Tei friends song norokni tei kaisa apply khaijaknai online ni bisingtwi naidi oro fee hwnkha hwnkhe osuk nangnai, SC ST rok hwnkha hwnkhe osuk tei nini, sorry, by mistake wng thangkha. Naidi oro category romwi nai SC ST rok hwnkha hwnkhe osuk nangano 50 taka. Hwnkhe friends song tabuk khe je video paithakni jorao no sok paikha hinwi mano, hwnkhe friends song norok video bahai wngjakha comment khai sadi, tei kok do hwnkha hwnkhe ba mane kok do hinwi sadi, speed tongo hinwi sadi, tei kisa normal khe sadi hwnkhe ba normal khe phano sadi hinwi sadi. Hwnkhe friends song video paithakni jorao haino hai norokno koi phinai. Jodi norok chini PM Tripura channel no chajagwi tongkha hwnkhe chini PM Tripura channel no like tei share khai subscribe khaina ta pokdi. Friends song tei kisa sajakliya, sorry. Age ni kok hwnkha hwnkhe naidi oro minimum oro osuk rijak kha 40 years ha. SC ST hwnkhe oro teibo 5 years yakarjak kha. Hwnkhe friends song aswk kheno thaklaisinai tei jotono lamsogo chini PM Tripura channel ni bisingtwi.